Ya kawan-kawan, selamat pagi, selamat hari berapa sekarang? Hari Rabu kan? Ya, jadi apa kabar semua? Semoga anda diberkati dan diberikan kesehatan yang mantap lah. Dan terima kasih sekali lagi kerana anda sentiasa mengikuti SOP yang telah disarankan oleh kerajaan. Bagi Knowledge Mitch, walaupun angka-angka harian itu sangat tinggi, tapi saya difahamkan ataupun Knowledge Mitch difahamkan banyak backlog yang tes-tes itu tidak adalah real time. Contohnya macam 3-4 hari tes yang lalu, mungkin hari ini baru dia siap dorang punya testing lah, baru dorang declare hari ini kan. Jadi jangan risau, cuma kita sentiasa follow SOP. Dan bagi yang sudah ada temu janji vaksin, jangan tolak-tolak, ambil saja ada vaksin. Dan bagi yang belum lagi mendapat mendaftar, daftarlah di mana-mana tempat pendaftaran ataupun ada yang walk in untuk vaksin itulah. Dan pada pagi ini kita akan melihat satu dokumen yang mana telah dikongsikan di WhatsApp group di Facebook, di mana Dr. To Us yang telah yang buat dokumen sangat bagus bila Knowledge Mitch baca, dan perlu Knowledge Mitch kongsikan bersama subscribers Knowledge Mitch lah, dan juga yang belum subscribe channel inilah. Dia punya tajuk adalah COVID-19 Home Care Guidebook, How to Manage COVID-19 at Home. Sebab sekarang ini kita telah menjadi SOP baru, di mana bila sudah kena vaksin masih lagi kena virus itu, mungkin dia punya level 1, level 2 saja yang tidak perlu hospitalization, tapi akan di quarantine di rumah. Dengan itu home care guidebook ini sangat penting lah bagi Knowledge Mitch. Jom kita lihat apakah yang ada tersirat di dalam inilah. Dan kalau kita tengok di dalam table of contents ini, sebelum Knowledge Mitch showcase page by page, dan anda akan boleh melihat. Dan kalau anda ingin membaca lebih lanjut, kasih berhenti video itu dan baca dia punya konten lah. Dan dalam konten ini kalau kita tengok dari first page lagi, COVID-19, dia menyentuh tentang kategori. Sebab ada 5 kategori patient penyakit COVID-19 patient kategori sini ya. Seperti kalau tidak ada masalah, ini adalah 5 kategori itu COVID-19 patient categories. Kategori pertama no symptom, ya tidak tanda-tanda lah. Kedua dia mild symptom saja, fever, nasal congestion, sore throat, cough, yang tidak perlu di hospitalization lah, kan di masuk hospital. Lepas itu kategori 3 lung infection. Kategori keempat dan kelima ini yang ada teruk sikit, lungs infection yang memerlukan oksigen, dan ini perlu dimasukkan dalam ke hospital lah. Lung infection, multi-organ failure, need ventilator support. Kategori 5 ini yang sangat berbahaya lah ya. Kita sambung selepas ini. Ya, kita sambung lagi selepas patient kategori sini. Dia juga menyentuh ataupun dia explain COVID-19 variants classification ya. Lepas tu dia akan mention Delta variant, warning signs to look out for, apa tanda-tanda dia, how to manage the symptoms, happy hypoxia, apa benda itu happy hypoxia, ada dalam ini, nanti kamu tengok video ini. How to use pulse oximeter ya, macam sekarang ini makin hot, di mana kita kena sukat kita punya kadar oksigen, di mana mesti melebihi 98% dalam badan lah. Lepas tu bagian kedua, what to do after close contact with COVID-19 positive patient. Ini juga bagus. Dia kira macam guideline lah. Steps to take after close contact. Lepas tu kita kena update MySejahtera. Lepas itu home isolation, dia punya requirements. Lepas itu keadaan rumah yang sesuai bila kita home quarantine. Lepas itu kalau kita self quarantine at home, apa yang perlu dibuat dan apa yang tidak perlu dibuat, semua ada di sinilah. Lepas itu caregivers. Caregivers ni yang orang yang memberi atau membantu di rumah lah. Role, apa dia punya role di rumah. Lepas itu who can be a caregiver, preparing patient room for isolation. Kalau ada yang bilik-bilik kosong ataupun yang sesuai untuk quarantine di rumah lah. Lepas tu infection prevention and control measures lah kalau home quarantine di rumah. Lepas tu apa itu long COVID,
secara ringkas, long COVID ini adalah kesan-kesan sampingan yang berpanjangan selepas kita sembuh daripada COVID itulah. Kan dia ada explain juga di sana apakah benda tersebut. Lepas itu Doctor Ask COVID-19 Home Care Plan pun dia ada explain. Lepas itu Emergency Contact List. So actually very comprehensive dokumen ini ya, Home Care Guidebook ini. Jadi perlu dikongsi lah, benda-benda yang baik kita kongsi supaya kita transfer that knowledge tu kepada yang memerlukan. Dan bagi Knowledge Mitch, ini perlu dibaca untuk semua lah, semua kena baca lah, sebab ini just in case kalau kita hadapi benda seperti ini ataupun ada ahli kita ataupun diri sendiri yang kena COVID, kita tahu kalau home quarantine apa yang perlu dibuat dan kita lakukan best practices lah, kira begitu lah. Dan yang paling penting kita sentiasa follow SOP. Ada kesedaran seperti ini, ada lagi kesedaran yang diberikan oleh badan-badan tertentu, apakah itu Delta, varian Delta dan sebagainya. Kenapa perlu cek oksigen? Dan Knowledge Mitch percaya benda-benda ini kalau kita empower with this knowledge, at least kita ada satu know-how bila keadaan memerlukan untuk kita menjadi captain untuk champion benda ini di rumah, ataupun mungkin ada ahli keluarga jiran yang terkesan daripada jangkitan COVID ini. Oleh itu, jangan lupa tonton video ini sehingga habis, kerana information yang ada dalam guidebook ini sangat penting untuk anda. Sekali lagi, jika anda ingin membaca lebih lanjut, kamu stop video yang kamu tengok itu dan kamu scroll dia lah. Semoga perkongsian ini dapat memberikan manfaat. Stay safe, take care, God bless, dan let's follow SOP or all SOPs without fail. Thank you and bye.